Mingawan ni pasayro, mingaw man yung yado ni, ay. Paita ni lugar ah. Sus, pingawa yung lugar. Ay, masakyan ani. May tag na tayo masakyan ron. Ala, naisa ka pasayro. Sakay ka, boss? O boss, palingki ko. Ali, boss? Diya, boss, sa likod, boss. Yo, tomba ni boss. Dili, boss. Rongog, grabos ha. Oh, kung makisalig sa kuha. Huwag mong subukan. Saan di ba? Gado. Ay, ayaw ka, kulba-kulba kay... Nasadlok na sa kuha kakan. Aw, do kumutry. Teka boss ha. Fights. Larga na ta boss. Turno mo ni, boss. Wala ba nag-isa na, boss? Para maduwa mo, boss, eh. Para di ko malakansi, boss. Ah, sige boss. Kapuyag baklay oy. Naba kay turno sa unahan no? Oh, naisa ka pasayro. Oh, sakay ka, boss. O boss, sakay ko boss. Asa na ka mato, boss? Sa sentro lang ko boss. Oh, yeah, boss. Sige ka, boss. Oh, pakati sa boss. Matay boss, katukod ka kani boss? Ay, katukod, ay. Sali ka sa kuha ko. Sa mangga mo, makisali sa kuha. Oh, larga na, boss, ha? Sige boss, larga na boss. Sinay-nay lang boss ha. Oh, sige. Yeah, boss. Oo. Okay, larga na. Sige. Sinay-nay lang boss ha. Oh, sige, sige, kita.